Inyuvesi yaseBotho lomuhla beyigubha iminyaka lengama-25 solo yasungulwa. IBotho University ineminyaka lemithathu ikhona eveni laseSwatini. Ngekusho kwaMs Dlamini lokhulumele le nyuvesi, uthi leli lilanga labakhethe ukuthi bavakashele onke emagumbi ale nyuvesi, lokufaka ekhathi ema-computer labs kanye nema-libraries, nalapho bafundzela khona ngetempilo. Njenge-university lamuhla si noma kulo mnyaka sisemkhankasweni lomkhulu. Inyuvesi yaseBotho igubha umnyaka lengu-25, so we're celebrating our 25th anniversary. The important date will be announced yanga July, but then as part of the celebration we've got a number of activities that we are doing, including lelanga lalamuhla lokuyi-open day, lapha besibite nje ema-stakeholders ethu from teachers from different schools, sinema-industry partners ethu, kutowachazela kabanti ngema-courses lesiwa-offerishako as a university, nokuthi nje siphindze-ke futhi sicele ukuthi basibambise, ngoba the way ema-programs ethu lakadizayinwa ngakhona vele sisime kakhulu kwi-industry, ngoba umgomo wethu njenge-university sifuna ukuthi ema-students bethu we-produce at the end of the day kube ma-students lawa industry ready. Therefore siyayidzinga kakhulu i-input ye-industry. Dlamini uphindze washo ukuthi liphupho labo bayinyuvesi ukuthi lizinga labo lekufundza libe ngulelo lelisetulu. NginguNontobeko Thabethe, nginanoNhlanhla Thwala etindzabeni te-Channel yemaSwati kaManzini.